Уӕ зӕр хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Томайты Агнесса ӕмӕ айзӕр нӕ равдысты. Республикон бюджет куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр здӕхт у социалон къабазмӕ. Хӕрдзты 67% дегон сты ацы нысантӕн. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой парламенты ӕмбырды. Ахадгӕ традици. Уый ирвӕзын кӕны мингай адӕмы цард. Донорты ӕххуыс фӕпарахатдӕр. Ӕппынӕдзух туг чи дӕтты, уыдоны цы разӕнгард кӕны? Ацы бӕрӕгбон у сӕйраг бӕрӕгбон нӕ хъыназы мидӕг. Мӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕ хъыназ нӕхи, мӕ нӕ хъуыддӕгтӕ ныууадзӕм ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуӕм. Фыдӕлты фӕдзӕхстытӕ бинонты ӕгъдӕуттӕ ӕнусты сӕрты хӕссын ӕмӕ хъахъхъӕнын Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц Тбау Уациллайы бӕрӕгбон. Ацы бонты сног вӕййынц мыггаджы историтӕ, фембӕлынц бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвары цур советы ӕмбырды. Ныхас кодтой дыууынӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕхсӕнадон ӕдасдзинады фарстатыл. Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты куыд иннӕ зылдты, афтӕ алы ӕмвӕзадыл ацӕудзысты ӕвзарӕн кампанитӕ. Комкоммӕ хъӕлӕс кӕнгӕйӕ ӕвзӕрст ӕрцӕудзӕн Цӕцӕн Республикӕйы сӕргълӕууӕг. Дагестаны, Хъӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны та разамонджыты равзардзысты хъӕлӕс кӕныны фӕрцы регионалон парламенты. Центрон ӕвзарӕн къамисы уынаффӕмӕ гӕсгӕ раздӕры азты хуызӕн ӕвзарӕн пункттӕ кусдзысты ӕртӕ боны ӕстдӕсӕм сентябрӕй. Юрий Чайка куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ украинаг неонацистты ӕмӕ ныгуылӕны структурӕты бафӕнддзӕн хъӕлӕс кӕныны процесс ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады уавӕр дестабилизаци кӕнынӕн уавӕртӕй спайда кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сын карзӕй бауромын хъӕуы сӕ архайд. Абон ма рабӕрӕг иу кадрон ивдзинады тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фехъусын кодта йӕ бартӕ ныууадзыны тыххӕй. Суыдзӕн Владимир Путины уынаффӕгӕнӕг. Республикӕйы Конституцимӕ гӕсгӕ президенты хӕсты рӕстӕгмӕ хӕст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Хъамболты Марат. Гаглойты Алан куыд загъта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны кӕддӕриддӕр фӕндыд Уӕрӕсеимӕ иумӕ уӕвын. Сегодня наша задача сделать так, чтобы сбылась наша заветная мечта – преодолеть участь разделенного народа и воссоединиться с Северной Осетией, воссоединиться с Великой Россией. Подписанный 9 мая текущего года договор об углублении союзнического взаимодействия является решительным шагом на пути к объединению. Цӕгат Ирыстоны бюджеты ӕфтиӕгтӕ 2025 азы рауадысты фӕндзай дыууӕ миллиард сомӕй чысыл фылдӕр. Хӕрдзтӕ цыппар миллиард чысыл цухӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты фӕндзай ӕртыккӕгӕм ӕмбырды, амыдта Тускъаты Таймураз. Финансты министр хӕдивӕг Андиаты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ бюджетмӕ дотацитӕ уыдысты 15 миллиарды. Республикӕ традицимӕ гӕсгӕ бахъахъхъӕдта социалон здӕхт. Хӕрдзты 67% арвыстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырады ӕмӕ социалон ӕххуысы къабӕзты мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. В полном объеме выполнены обязательства перед населением в части предоставления законодательно установленных социальных выплат и пособий, обеспечения качественными услугами социальной сферы. Для исполнения обязательств по предоставлению социальной помощи республике направлено 6 миллиардов 287 миллионов рублей. Приоритетным направлением в течение отчетного года являлась поддержка участников СВО и членов их семей, для которых обеспечен весь комплекс установленных мер помощи. Расходы на эти цели по сравнению с 2024 годом существенно увеличены в 3,3 раза и составили сумму 2 миллиарда 277 миллионов рублей. Дзанайты Барис сарӕзта республикӕйы хицауады къамисы ӕмбырд фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады тыххӕй. Ныхас кодтой хъахъхъӕнынады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны мадзӕлттыл. Премьер фӕнысан кодта, абон ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕстон куыст аваритӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Уыимӕ канд фӕндаггон-транспортон цауы аххосӕгтӕ раиртасын нӕ, фӕлӕ ма аиуварс кӕнын хъӕуы инфраструктурон тасдзинӕдтӕ дӕр. Уыимӕ ма ахсджиаг у ӕфсӕнвӕндаджы ахизӕнты ӕдасдзинады хӕст кӕнын. Дзанайты Барис бабар кодта ӕппӕт объекттӕ басгарын ӕмӕ хъӕппӕристӕ рӕгъмӕ рахӕссын. Муниципалитетты сӕргълӕуджытӕн та бацӕуӕн фӕндӕгты хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Уымӕй уӕлдай профилон комитеты бакусын хъӕуы аваритӕй тӕссаг бынӕтты уӕлӕмхасӕн техникон фӕрӕзтӕ сӕвӕрыны фарстайыл. Уӕлдайдӕр видеоцӕстдарды системӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сты 170 фылдӕр. Иу сӕйраг хӕс ма сывӕллӕтты ӕдасӕй ласын, уӕлдайдӕр сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бынӕттӕм. Обеспечить постоянный контроль за организацией перевозок групп детей в период летней оздоровительной кампании. Вот это важно. Организовать проведение дополнительных профилактических мероприятий по предупреждению детского дорожно-транспортного травматизма. Обеспечить проверку технического состояния транспортных средств, привлекаемых к перевозке детей. Принять исчерпывающие меры по устранению выявленных недостатков улично-дорожной сети, уделив особое внимание участкам вблизи образовательных учреждений. Цӕгат Ирыстоны цӕхӕрадӕтты ӕмбалӕдты коммуналон хызтӕ бакӕндзысты стыр энергетикон компаниты бӕрны. Ахӕм фӕдзӕхст радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цӕуы газӕввонгады, доныввонгады, дониуварсы ӕмӕ электрон тых дӕттыны хызтыл. Регионы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабар кодта цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министрадӕн, цӕмӕй куыстӕн пълан саразой. Специалисттӕ сбӕрӕг кӕндзысты хӕтӕлтӕ ӕмӕ телты уавӕр ӕппӕт 45 ӕмбалады дӕр. Дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ сараздзысты ӕмбырдтӕ адӕмимӕ. Ӕмбалӕдты цӕры мингай адӕймӕгтӕ. Ныртӕккӕ сӕ хызтӕ хорз уавӕры не сты. Объекттӕ Россети, Газпром ӕмӕ доны куыстуӕттӕн раттыны хъуыддаг фехъус феххуыс уыдзӕн аваритӕ тагъд аиуварс кӕнынӕн. Фӕхуыздӕр уыдзӕн рухс, дон ӕмӕ газы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕм фӕхӕццӕ кодтой хус хӕринаг. ЦИПУ-йы ӕрвыстӕг ӕмбырд кодтой мӕйӕ фылдӕр. Студентон уалдзӕгмӕ билеттӕ сӕмбырд кодтой 200 000 сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй балхӕдтой дзидза ӕмӕ дыргътӕ. Активисттӕн радтой 700 хайӕ фылдӕр. Ӕппӕт продукттӕй дӕр айстой уымӕлад. Уыимӕ сын бахъахъхъӕдтой ӕппӕт хъӕугӕ ӕмӕ хӕлцадон миниуджытӕ. Уый зынгӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн пайда кӕныны ӕмгъуыд. Зын уавӕрты та уый у ахсджиаг хъуыддаг. Уӕз ӕмбырд кодтой университеты фабрикӕ цӕлгӕнӕны. Байгом ӕй кодтой ацы аз февралы номдзыд Мамсыраты Хаджумары кӕстӕр Серхио Эрнандесы ӕххуысӕй. Уый фӕсидт республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ салдӕттӕн хӕдзарон хӕринаджы кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕныны хъӕппӕрисимӕ. Сергей Меняйло хъуыдыимӕ сразы. Мах ӕрвитӕм хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ скодтой нӕ студенттӕ сӕхӕдӕг, мӕнӕ фабрикӕ кухня кӕй хонӕм. Ноджы ма уыдис нӕм аивадон фестиваль. Мӕ уыцы фестивалы бакуыстам хца, мӕ уыцы хца радтам, цӕмӕй балхӕной цы хъӕуы фабрикӕйӕн, ахӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ абон ӕвддӕсӕй фылдӕр ахӕм паёктӕ сарӕзтам ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм лӕппутӕн, цӕмӕй ма схъуаг уой. Ӕрвылаз мингай рынчынтӕ сдзӕбӕх вӕййынц барвӕндонӕй туг чи дӕтты, уыдоны фӕрцы. Республикӕйы дзуапдӕттӕг станцӕйы исынц бирӕ донортӕ. Чи фыццаг хатт ӕрбацӕуы, кӕмӕн та хъуыддаг йӕ царды ахсджиаг хай сси. Ацы куысты ахадындзинад ӕвдисы Донорство объединяет, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон сӕрмагонд проект дӕр. Йӕ фӕлгӕты станцӕ нысангонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл Мӕскуыйы донорты змӕлды рӕзтмӕ ӕмӕ цард ирвӕзын кӕнынмӕ регионы бавӕрды тыххӕй. Бӕлвырд хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Донорство ӕнгом кӕныны хӕстӕ хуымӕтӕг не сты. Афӕдзмӕ 7000 пациенты ӕмӕ 6 тоннӕйӕ фылдӕр туг. Ардӕм туг раттынмӕ иу хатт не рбацӕуынц, уый свӕййы царды уаг. Если я не могу помочь Алкӕд кӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсын нӕ сарӕхсдзынӕн, уӕд туг раттын та мӕ бон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕн дӕр фадат ис искӕмӕн баххуыс кӕнынӕн. Чи ӕхцайӕ, чи зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнау дохтыр суӕвгӕйӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахсджиагдӕр у. Цомартаты Владимир донорты хсӕн у рекордсмен. 202 донацитӕ, 95 литры туг. Уыйбӕрц фаг уаид салдӕттӕ ӕнӕхъӕн ротӕйӕн. Ӕппӕт дӕр райдыдта 2009 азы. Уӕд бархион фыццаг хатт ӕрбацыд станцӕмӕ. Пусть третьего, пятого раза я Ӕртыккаг фӕндзӕм хатты фӕстӕ йӕ хорз бамбӕрстон, уый ӕрмӕст мӕхи тыххӕй нӕу, цавӕрдӕр уавӕрты тыххӕй нӕ. Ӕнӕмӕнг Владимир стыр ӕвӕрӕн бахаста, фӕлӕ уый иунӕг нӕу. Мӕймӕ туджы станцӕ балӕггад кӕны мин адӕймагӕй фылдӕрӕн. Доноры код хуымӕтӕг хӕрзиуӕг нӕу, уый бӕлвырд кӕны ахсджиаг егъау куыст. Это большое достижение. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр ӕнтыстдзинад у. Нӕ разамонӕг нын ӕххуыс кӕны ӕппӕт уавӕртӕ аразы нӕ райрӕзтӕн. Мах ӕппынӕдзух донорты разӕнгард кӕнӕм. Нӕ архайд у ӕнӕрлӕугӕ. Ис нӕм хорз менеджер донортимӕ куысты фӕдыл. Ома нӕ фӕллой ӕппынӕдзух у. Мӕнӕ абон дӕр станцӕйы бирӕ адӕм ис. Чи туг фыццаг хатт дӕтты, чи та ныр дӕсӕм ӕмӕ суанг сӕдӕйӕм хатт. Фӕлӕ се ппӕты дӕр ӕнгом кӕны иу хъуыддаг – баххуыс кӕныны фӕндон. Ам ӕппӕт фадӕттӕ дӕр арӕзт ис, цӕмӕй алцы ӕнцонвадат уа. Сотрудники, начиная с Кусджытӕ сты зӕрдӕхӕлар администраторӕй райдай ӕмӕ операцийы хайадӕй фӕуы. Алкӕддӕр нӕм хорз цӕстӕй ракӕсынц, афтӕ нӕ сразӕнгард кӕнынц ӕмӕ нӕ тасдзинад цыдӕр фӕвӕййы. Донор суӕвын зын нӕу. Уый тыххӕй хъӕуы ӕмбӕлгӕ документтӕ бафыссын, дохтырмӕ ӕркаст ацӕуын ӕмӕ донацимӕ бацӕттӕ кӕнын. 470 миллилитры бирӕ нӕу, фӕлӕ хатгай фаг вӕййы адӕймаджы аирвӕзын кӕнынӕн. Аваритӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ, уӕззау операцитӕ. Туг алы ран дӕр хъӕуы. Саулаты Алана, Санаты Давид, Лаура Марышева, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рӕстӕг ивы, фӕлӕ ис, ӕнӕивгӕ чи баззайы, ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ адӕм сӕмбырд вӕййынц табуйаг бынӕттӕм, цӕмӕй ӕрмысой фыдӕлты фӕдзӕхстытӕ, бинонтӕн ракурой фарн ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн традицитӕ бахъахъхъӕной. Дӕргъӕвсы та ногӕй ӕрбангом сты ирон мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Тбауы табуйаг хохы раз рагон ӕгъдӕуттӕ баххӕст кӕнынмӕ. Ирон адӕмӕн сӕ ахадгӕдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уацилла куыд цӕуы, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Ӕфсинтӕ лӕпп-лӕпгӕнаг ӕртӕдзыхӕттӕ иу иннӕйы фӕдыл пецӕй исынц Дзампаты фыдӕлты хӕдзары абон хъарм дзул хӕдзарон цыхт ӕмӕ бӕгӕныйы хӕрздӕф. Тызмӕг дзуары номыл къӕбӕр-иу раздӕр кодтой ӕдзӕмӕй, сӕ цӕсгӕмттӕ ӕмбӕрзтой хъуымацӕй, тарстысты зӕххон комы тӕфӕй сыгъдӕг хойраг фӕчъизи кӕнынӕй. Абон ахӕм карз ӕгъдауыл стӕм хатт сымбӕлдзынӕ, фӕлӕ уды сыгъдӕгдзинадмӕ цы ахаст уыд, уый ӕнӕивгӕйӕ баззад. Алы бинонтӕ дӕр-иу кӕддӕриддӕр сӕ кувинӕгтӕ Уациллайы кувӕндонмӕ ахастой дзуары бынмӕ бацӕуыны бар ӕрмӕст дзуары лӕгӕн. Зӕгъгӕ йӕм ӕнӕхъуыддагӕй чи ссӕуа, уымӕн ӕй нӕ ныппардзӕн, адӕймаджы бакуырм кӕндзӕн. Бӕрӕгбоны-иу уым къусыдзаг бӕгӕны сывӕрдтой. Кӕд афӕдзмӕ нӕ фӕкъаддӕр, уӕд амондджын аз уыдзӕн. Дзуары лӕг-иу къус фӕстӕмӕ бӕгӕныйӕ байдзаг кодта, йӕхӕдӕг-иу куывддзаутимӕ хъӕумӕ рацыд ӕмӕ-иу адӕмӕн хабар фехъусын кодта. Мах дӕр сӕ фӕлтӕртӕ стӕм, хосы ӕгъдӕуттыл хӕст стӕм ӕмӕ нӕ Хуыцауӕй хой курӕм ӕмӕ хосы ӕгъдӕутты, хосы хабӕрттӕн сӕфт макуы уӕд. Нӕ кӕстӕртӕ амонджын куыд уой, ӕнӕниз, нӕмаст, афтӕ баззади, сойы дӕр сӕ нӕ фӕсӕрдынц. Ӕртӕдзыгъон чъири вӕййы ам ӕмӕ нывонд чи рбахӕссы, уымӕй скувынц ӕртӕ фӕрсты ӕмӕ уыцы ӕртӕ зӕгъоны ӕрӕвӕрынц. Сывӕллон цы бинонты фӕзыны, уыцы бинонтӕ хъуамӕ ӕрбахӕссой хъалон, ома цин кӕнынц, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Ӕмӕ уыцы чыргъӕды дзаг дыргътӕ, адджинӕгтӕ ӕрывӕрынц фынгыл ӕмӕ бакувы хистӕр, ома дзӕбӕхӕй байрӕза уыцы сывӕллон. Ӕгъдау фыдӕй-фыртмӕ лӕппутӕ ххуыс кӕнынц кусарт кӕнын. Кусӕрттагӕн уал цӕхх раттынц, йӕ сӕр ын артмӕ бадарынц, фӕздӕг уӕларвмӕ фӕхӕсдзӕн, нывонд ӕрцыд хаст, зӕгъгӕ. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ цӕргӕс уацарӕй фервӕзын кодта фыййауы ӕмӕ адӕмӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй ам, Тбау хохы раз, кувой. Уациллайӕ курынц амондимӕ хорз тыллӕг ӕрзайын кӕнын ӕмӕ сисын, цӕмӕй ма уа раих хызт уой тӕрккъӕвдатӕй ӕрмӕстдӕр быдырӕн фӕлмӕн уарынтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цыдысты хӕрдӕм, мах кӕстӕртӕ цӕуӕм хӕрдӕм. Ныр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ Мадалесы кӕстӕртӕй уыдон иууылдӕр цӕуынц ардӕм. Мӕ хуысгӕнӕг уӕд Ирыстонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фӕстӕдӕр ма ӕргъӕвынц тӕккӕ ӕвӕстиат фарстатӕ дӕр. Адӕм се рвылбоны куыстытӕ ныууадзынц ӕмӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй ӕрбамбырд вӕййынц, цӕмӕй рагон ӕгъдау сӕххӕст кӕной. Цас хъуыды кӕнын мӕхи, афтӕмӕй нӕ хъуыддӕгты иуылдӕр ныууадзӕм. Ацы бӕрӕгбон у сӕйраг бӕрӕгбон нӕ хъыназы мидӕг. Ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕ хъыназ нӕхи, нӕ хъуыддӕгтӕ ныууадзӕм ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуӕм. Ирыстонӕй дӕр чи цӕры, уыдон дӕр Тбау-Уациллайы къуыри фӕбӕллынц нӕхимӕ сымбӕлынмӕ. Стыр сахартӕ ныууагътой ацы аз дӕр ӕмӕ тагъд кӕнынц сӕ райгуырӕн коммӕ, кӕддӕр сӕ фыдӕлтӕ куывдтӕ кӕм кодтой, уырдӕм. Хӕрзгыццылӕй рынмӕ ардӕм алы сӕрд фӕцӕуӕм. Тухӕй ма цы бӕрӕгбон у? Мӕ мыггагӕн сӕ кадджындӕртӕй иу. Алы сӕрд-иу ардӕм цыдыстӕм. Мӕ фыды фыд уыд ам кӕддӕриддӕр мын кувӕг лӕг нӕхимӕ хъӕуы дӕр дзуармӕ уый зилгӕ уый кодта. Ӕмӕ афтӕмӕй бахъуыды кодтон нал афӕдз. Ацы бонты хохы фахсы ӕнӕхъӕнӕй дӕр свӕййы мыггӕгты стъалы бардзау алкӕмӕн сӕ йӕхи истори. Зӕгъӕм, гыццыл уӕлдӕр ӕрӕмбырд сты доййатӕ, нӕлгоймӕгтӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнынц сӕ фыртты ирон сӕрыстырдзинад ӕмӕ уӕздандзинадыл. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты ардӕм цӕуӕм мах фондзаздзыд дӕр мӕ табу йӕхицӕн уӕд, Тыбауацилламӕ кувӕм, мӕн хӕрзтӕ ракӕнӕд не ппӕтӕн дӕр, сымахӕн дӕр. Мах ардӕм цӕуӕм кӕстӕрты тыххӕй, райсом бон цӕмӕй фидар уа, цӕмӕй нӕ райсом бон махӕн фидар мӕнӕ кӕстӕртӕ уыдзысты, нӕ фарсмӕ сты ӕмӕ сӕм мӕнӕ кӕсӕм сӕ уӕздандзинадмӕ, сӕ алы ӕгъдаумӕ, сӕ ирон цардмӕ сын кӕсӕм. Ам сыхӕгты хсӕн зӕгъӕн ис ӕмӕ арӕнтӕ нӕй хӕларӕй цӕрынц бирӕ нусты дӕргъы, бӕрӕгбонты рӕстӕг баиу вӕййынц стыр бинонтау. Дзампатӕй схызтыстут, уый Дзампатӕ фыццаг, Дойатӕ. Уӕлӕ Дзуццатӕ нӕ сӕрмӕ сты. Дзуццатӕн дӕр тӕнӕйфат ис. Стӕй дзы уӕд Цъӕхилты найфат, Дауыраты найфат. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн мӕ фыды мадимӕ. Ксения хуынд Дойаты чызг уыди, Джызӕйлаг чызгӕй дӕр Джызӕйлаг чызг уыди, чындзӕй дӕр Багаты чындз уыди. Мӕ фондз азы мыл сыххӕсти, уӕд ӕрбацыдтӕн. Мӕ фыды мадимӕ, стӕй мӕ фыдӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕримӕ. Мӕ хиодӕй абонмӕ абон мыл цӕуы ӕртӕ ӕмӕ ӕртиссӕдз азы. Хиодӕй абонмӕ цӕуын, дӕ фарн бирӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр цӕуынц. Бирӕ мыггӕгтӕ, фӕлӕ иумӕйаг ӕгъдау хурхӕтӕны мӕй Дӕргъӕвсгом иу уырнындзинадӕй фӕулӕфы. Бӕрӕгбоны фынгтыл та нусты сӕрты хъуысынц хистӕрты куырыхон куывтытӕ Уациллайы номыл. Ламардоны дӕнцӕг бӕлвырд кӕны, традициты цардыгас ӕндах не скъуыйы, ӕмӕ цалынмӕ нӕ кӕмтты фыдӕлты ныхас зӕла, уӕдмӕ рагон мӕсгуытӕ дӕр хъахъхъӕндзысты ирон лӕджы. Рӕсугъд фӕндӕгтыл, нӕ фыдбылыз фӕндӕгтыл куыд цӕуӕм, фӕстӕмӕ бынӕттыл дзагармӕй нӕ маст нӕ низӕй куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм арфӕтӕ ракӕ! Дзодзойты Фатимӕ, Александр Левченко, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.